Mani bagwi nang gola bukcha twi ma phaino? Twi maya ni bak se gola bukcha twi sa ma phaino, twi thuklaiya ni. Twi thuklaiya? Twi raing thangmon de? Twi raing thangmi. Bo para mung le tma phi? Hurthurai para. Ar khe bwtwi he tonglai han ro bo kami o? Bo twi harpik no chwng nungya. Nga ba khe kola bai se ma tonglai kha o chwng twi thuklaiya. Lamsogo Swrangchadi TV channel naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk sono Swrangchadi channel haba nokni bwkhaktwi ang sakphang Ajit Debbarma phai kwrwngjak Gumoti Hangkor, Omorpur RD block ni bisingo o kami. O kamini lukurokni kwpal birman thumna bagwi Swrangchadi TV channel haba nokni bwkhaktwi ang sakphang tini o thaio phai thik tabuk. Borok je kuani twi khogwi nwngo, o kuao phai kwrwngjak. Kwbangma sal swkang borok chwngbai kokdukni bisingtwi yakheba mobile bai kwrwngmani yagulo borokni kwpal birman thumnani bagwi kisisa jora manya bai phai manliya, taibo norokni swkango chwng o mangpili rwngo to khamo khapangni takhuk tei bukhuk song. Haini bagwi tini hinkhai phai kwrwngjak. Kokduk bai kwrwngmani yagulo, yakheba phone bai kwrwngmani yagulo, o thaio phaimani yagulo chwng oro emon obostha, emon nukha, norokni mokolni bwskango tubunai muktwi kwlainani sara kichu kwrwi Tiprasa bwsarokni, yakheba o hao, o hani bwsarokni. Bisi kwdwkma romwino rajniti thwnglaiwi sinai nungnai okra chakrarok Tiprasani bisingo nini manthai yaphari riphainai, nini odhikarno tubui riphainai, kebo ha riphainai, kebo twi riphainai hinwi kwbangma rajniti khlai phaio. Phiyaba 70-75 bosor lai thangwibo Tiprasarokni kwpalo obo haino obo hai. Yagulo obo bo khursa thai kwlaio khapangni takhuk tei bukhuk song. Wansugwi naikhai maya gwnang i swngchar Ishwar bai tudilwi swnamjakmani yagulo Ishwarni raida bai swnamjak jib jati yakhaiba manob jibon, muinusu jibon, twi sara yakhaiba jib jati. Emon kono manwi kwrwi je twi sara banchiwi mannai. Obo hai kheno Ishwarni raida. Obono rwksawino muinusubo yakheba manob jatibo tini twi sara banchiwi maya. Bahai khe twi mannai, sabo twi khaninai. O kamio chwng o kamini okrajwk okrarok bai kwrwng phaimani yagulo sai mankha, 68 hoite 69, 70 bisi kakha o kami. 25 bosor rajyo shanti sompriti ebong unnoyon hwnwi CPM sorkar chawi thangkha, hasteo sason khai thangkha, o kamio twi sokpaiya. Yagulo IPFT BJP alai government phaimani porebo manmale mankha o kamio kaisa malkhung twi khurwi DTO pump yakheba DWS haba nokni bwkhaktwi kok kalaijak tabuk o thaio twi manya. Nugwi manna Mizoram, Manipur, Shillong, moni se teibo kuchu kuchu hapungo Himalaya porbot hai rogo twi uri sawi phaio. Phiyaba o hasteni engineer rok hwnkhe o Tripura rajyo o hwnkhe twi kwmajago. Liyar maya, o koktwma tini kwtalya, khapangni takhuk tei bukhuk song, taibo kwbangmano chwng obo hai koktwma tukha. Tabukbo chwng phaitwi je manwi phaimani oroni chakra okra chwrai khonai thwgwi malkhung bwskango gola beralaijak. Twi nwngnani bagwi hapango sahorjak. Hapang mogola phiyokno phiyokya chwngla phunuknai chini channel ni haba nokni bwkhaktwi. Norok yangni mangpilino nuhurwi mankhana oro ato watwi phaiphuru somudroni nokbar bai uriwi phaiwi kothor kwlaima hai oro khali golamang berajak. Chwng tabuk kwrwnglainai o thaio, yakheba o twi kuarogo je oro tabuk tukui tongmani norok nuhi mankhana mangpilio khopjak o twi tukuna moto da mayung misi phano se o twi bai tukuyana. Khaksa corona bemok tai khaksa twini nwngwi khi kupurumani kwbalaimani obo hai bemok. Biyang thanai o hani lukurok. Manjui tongdi Swrangchadi channel tabuk chwng o tolao thanglainai ang twrwk twrwk khai yango phainani bagwi koinai. Nugwi mankhana khapangni takhuk tai bukhuk song chini mangpilio o twi. Manob jibon yakheba muinusu nwngnani twi damo. Na misi musuk da. O hasteni hani bwsarok o twino nwngwi banchilai tongo. O thaio khorok bwswk o kamini lukurok sak hamya wngkha o twi nungwi, abo bo chwng swngnai, abo bo chwng malai lainai. Ang twrwk twrwk khe koinai mangpili tisaino yangni gola buksarok naharnani bagwi. Obo hai khe da pailangno o hani bwsarok chwng tabuk kwrwng lainai. Bai yang, nwng yang kisa phaikhe di. O jaga bo kok kisa salai gana. O norokni o kamini bumung le tamo? Rutuknai para. Nini mung le tma phi? Roimati. Roimati. Ro ar khe borok norok mo twi nwnglai ma tongmo bwswk bosi kaha? Bap re, kaha 70-80 bosor se kaha chwng para khamoro. Ro de? Twi hiye maya je sorkar phaio sai o sar chwngno twi bebosta khe di, lama bebosta khe di, rinai, rinai, rinai hinyo rinai ya chol. Bo supai khe phai se phaiya, sar jen se ka phaiya chini kamio. Oroni MLA sabo saiman bumung? Sindhu. Sindhu tma? Sindhu Kumar Jamatia. Sindhu Kumar Jamatia. Bungno sana o aini nokhlao no bung meeting khe na o oro kamio boni nokhlao twi supply rinai. Vote se mannai riphi ha bungno. Phai se phai kha ya je buri paima khang pho nukya bungno tre. Chubu kangphoi hai pho se wng yang tha lama pho se. Hai khe se bo Sindhu Kumar pho. O bwswk kami o bwswk nukhung kha? 50 poribar ka o. Rwngnok school rok o le roni chwrai khwnai rok norok sabtwi rok berkhe pori, bobtwi school o pori? Ro para school no pore lai jao. Ar khe norok twi buphuru khok buphuru samung tang norok bo twi gola thaya thaya roni twi salani onek somoi nao. Chwng pho samai oro twi pho kwrwi. Kwrwi, para mano. Bo twi khe norok ar khe banchilai tong ha oro para o aswk bosi kwbangma. Battery bai se bukpa battery kha se ma kho phaio horo se. Samung no samung phaiya mai ma chaya sa sa twi khokni phai khe phai aidroi inji phaimo 12ta 1ta pho twi mai nang ya. Hingke 12ta 1ta ni phai phi khe hor khe battery se tre brok se twi khlai mari phainai khe bikhe lama nuk hing thamai nai chwng. Je swkang phainai ma aphi kamano pho ka hinmaya, je swkang phainai ma bung khokno ma thanai gola thaya. Tre masala hai no ma tongnai, a hor jagar ho ma tongnai se bo. Horni 12ta ho ma tongnai, battery pa kha se khok ma tongo. Tabuk je norokni kami kwcharo chwng phaitwi nukgumani malkhung yakhe ba gari, aro pump, twi pump aswk hinwi bwskango gola khali berajak. Abo tamo wnglai abo abtwi khe aro gola khali beralaimani? Chwng le gola khali beramo le je ni twi saimi, saimi, saimi maya hwnkhe tak le phaiphija twi. Twi phaiphijamo se ekbar honoi hor thale bwrwi laiha. Phaiya hwnkhe ba khusa se mya se thangni hwnkhe chwng bwrwi rok lama kasoye chabil chaba sring narwkye twi misa ha chwng le. Je officer to officer phaiye kose phaiya ani potila chwng le bo gari ni le huya. Oroni officer ni bumung yakhe ba SDO ni bumung tamo saiman? Santoni Chakma. Santonu Chakma. Bong bele phone yakhe ba mobile bo kwrwng lai khan ro? Kwrwng lai ha miya. Ma sa bung? Phainai sao. Tre gari alka se tei bini abo gari le phai phai khlai dingkhe tre gari alka ro ching borok bo chok khe klai phai ang potile chune bo gari le huya hingka sola nom ya chung. Hor jaha tongya kaso ha, sa jaha ang ching kaso mai bai. Ni bung twang kamo? Rimati. Rimati. Rimati Riyang. Tabuk bukhuk Roimati Riyang bai chwng kok salaimani yagulo yangni je tukumani thai chwng yangni mangpili nahanai twrwk twrwk khai yangni mangpili nahanani bagwi chwng tabuk thalainai, chwng tabuk kok salainai chini bukhuk chongno tukulai tongo mangpili tisanaino koinai yango phainani bagwi. Nugwi mankhana khapangni takhuk tai bukhuk song o thaio obo hai khe tukulai ma tongmani, yakhai ba twi kolai ma tongmani. Nwng kisa side wnglai manai. Oi, jang, jang. Jang nahak de. O jang thani, o jang thani. Ni mung le tma phi? Rangthang Tiriya. Bo ar khe norok bo twi hamya twi soma bo tukui ma tongo norok ruk suk da wngo kami bo. Oh, bosi rok thaio, bothrai rok thaio kheno. Kupai ma tong ha twi se kwrwi khe ba. Ar khe kupai ma tong ha. Nwng kamini bo chwrai rok bo khipro sipro khibo kwbar rok le nwng abo ro twi hamya rok nwng abo hai doctor rok thangmani to tong. Ma ho mak ba o, ma ho mak khi o kheno doctor rok pho ma thang o kheno ma tong ha ki twi se kwrwi khe rok nwng nwng ma tong ha. Ni bung khe tma kamo? Rangthang Tiriya. Rangthang Tiriyang bukhukni khuktwi bo khwnai mankha, mangpili tisana phainai ang o gana o phaiwi o twi ni mangpili kisa naharnani bagwi norok nugwi mankha na. O twi tisumui mo misip musuk phano se general area rogo hwnkhe mwtwi khai o twi rok bai tukuya na, tok takhum tukuma se phano o thaini twi hamya sitra. Haini bagwi khapangni takhuk tai bukhuk song chwng sal brum, tal brum, bisi brum no Swrangchati channel habanokni bwkhaktwi Tiprasarokni kwpal birmanno phunugwi phaio. Obono kitingwino tini ang sakphang o thaio phai kwrwngjak. Phunuknai haphangni mokolo, phunuknai chini sinai nungnai netarokni mokolo, bobo hai yapri bar. Oroni bukhuk khoroksa ni khuktwi je khwnai manmani borom gwnang mwchang IPFT ni MLA je Sindhu Kumar Jamatia sir, borokni nokhorono, borokni nokhlaono lai thangnai 2018 Bidhan Sabha chongmarini swkang phaiwi oro o borok bai kok kwchar laimarok, o kok kaisa bo narwkliya hwnwi je samani, phiyaba kisisa oro samung khlaimani mari tolo tongo je water supply ya khe ba DTO pump achukna hwnwi haphangni bwkhaktwi DWS nok no je barja rimani twi oroni lukurokno khani di hwnwi phaitwi chwng je nukbumani ya khe ba swngbumani chwng tabuk thangwi bo kwrwngnai borokni saklaimung hwnkhe aro liyar manya. Liyar bahai khe mannai, bobotwi khe mannai, abo oroni lukurok ya khe ba chwng joto am jonotarok abono siya. Phiyaba Mizoram, Manipur, Shillong, Meghalaya obo hai thairogo twi urisai phai tongo. Taibo kusu kusu jagao twi phai tongo. Tripura hasteo hwnkhe no kisisa hapung kuchuk hwnkhe no twi maya, engineer rok oro twi kwmajakmani mari. Obo haino kwbangma mangpili chwng tisi phaimani khapangni takhuk tei bukhuk song. Nai tongdi Swrangchati TV channel halok kwrwngwi tongdi, chwng obo hai kheno chaya nwngya kwrwi. Joto mangpili thumui phunuknani bagwi phai kwrwngjak tini bo Gumoti hangkoro ang sakphang Ajay Debbarma, khulumkha.